Таатта улууһугар Сатабыл оҕо айымньытын киинин иһинэн үлэлиир айар мастарскайдарга 500-тэн тахса оҕо дьарыктанар. Робототехника куруһуогун иитиллээччилэрин кытта биир идэлээхтэрбит көрүстүлэр. Сатабыллар үүнэр сылы көрсө сырдык, сылаас, толору хааччыллыылаах дьиэҕэ көһөн, үлэни-хамнаһы өссө киэҥ далааһыннаахтык ыытар соруктаахтар. Оҕо айымньытын дьиэтин бары куруһуоктарыгар үгүс оҕо сөбүлээн дьарыктанар. Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы оскуолатын үөрэнээччитэ Гена Сатыров нэдиэлэҕэ түөттэ кэлэбин диир. Бу буровой установка, модуль. Бу туох приложение бар? Кинигэр бөлөҕө эргийэҕэ Она буровой установката үлэлиир. Учуонум булаары, роботтары оҥорорго. Хайдах робот оҥоруоххун баараҕыный? Хамсыыр робот ордук. Массыына, который трансформер буолуоҕа. Быйылгы үөрэх дьылыгар кииҥҥэ үгүс саҥа педагог үлэлии кэлбит. Александр Веркатьевич төрдүс-бэһис кылаас оҕолоругар робокомп уонна мындыр куруһуоктары салайар. Оҕоҕо таларыгар уонна бэйэтэ айан чочуйан таһаарарыгар кыах биэрдэххэ, бэрт сонун интэриэһинэй оҥоһуктар айыллаллар диэн санаатын үллэстэр. Сельхозтехника өттүн ордук ордороллор эбит. Мас тутар иҥин оҥороллор иҥин. Мас эрбиир иҥин дииллэр. Уонна онно метродуй курдук оҥорбут этэ биир уолум. Уонна биир уол мельница оҥорбута аасыкка. Дальнейшем онтон бэйэтэ хамныыр оҥоруохтаахпыт. Компьютерынан программа туруораммыт. Уонна датчиктарын барытын холбооммут. Оччоҕуна кини автоматически бэйэтэ хамныахтаах. Оҕо айар дьоҕурун арыйыы сатабылын сайыннарыы киин сүрүн соруга. Бу инниттэн тэрилтэ араас таһымнаах граннарга өрүү ситиһиилээхтик кыттар, саҥаттан саҥа суоллары, сүүрээннэри тобулар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.